Бу тэрээһин сыллата ыытыллар үтүө үгэстэннэ. Ыччаты бииргэ түмүүгэ, үлэҕэ-хамнаска сыһыарыыны көҕүлүүр. Нэһилиэк амарах санаалаах ыччаттара баҕа өттүнэн мустан, сарсыарда 9 чаастан күргүөмүнэн чардаактан муус хостообутунан бардылар. Икки массыынанан тутатына дьиэлэринэн тарҕатар үлэ эмиэ тэрилиннэ. Биһи муус ыла үөрэхтээхпит. Онно ыарахана суох час тириэрдэ дьоммутугар барытыгар тириэрдиэхтээхпит. Тылайбаппыт бары активно үлэлии сылдьабыт. Ол кимиэхэ инструменнаах дьоннор ол бары аҕалбыттара. Ким хатаан аҕалар киһи онон тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт диэбит. Муус ыларга билигин главное халаас сиин. Онно ол муус наһаа ыарахана суох чэпчэки. Түргэн хостук тиийиэххин хайыахха болбо. Акция чэрчитинэн уопсайа 10 бортобуой массыына аадырыска тириэрдилиннэ. Үгүстэргэ соһуччу, көһүппэтэх өттүттэн кэлбит көмө. Бу күннээҕи биир чаҕылхай түгэни бэлэхтээтэ. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ бу Светлана уонна Тамара Леонтьевалар олоробут. Онно буоллаҕына сыл аайы ыччат агентствота муус аҕалар. Онно биһи улаханнык махтанабыт. Биһиги буоллаҕына оттон муус ылар киһибит суох. Онон буоллаҕына куруук атыылаһан олоробут. Кыайан хаампат буолан ханна да таххабаппыт, киирбэппит. Ону барытын оҕолор оҥорон оҕолор бэлэмнээн биэрбиттэригэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Бэрдьигэстээх ыччаттар ыччаттарыгар Бу курдук сыралаах күн, ыччат күүһэ, сомоҕолоһууга биир дьоһун хардыы, аһыныгас амарах санаалаах, сайаҕас сүрэхтээх үтүө дьулуур суолтатын үрдэтэр. Эдэр ыччаттар ким төһө кыахтааҕынан кэлэн көмөлөһүн диэн ыҥырдыбыт ити. Ол акцияҕа туора турбакка элбэх баҕайы ыччат кэлбититтэн биһи олус үөрдүбүт. Особенно туох райно управление өттүттэн элбэх үлэһит кэллэ, полициялартан кэллилэр уонна буоллаҕына дьаһалта үлэһиттэрэ. Оттон хас биирдии киһиэхэ патриотическай туох воспитание диэбиккэ дылы эмиэ биир баар буолуохтаах. Хас биирдии киһи холобур били эппиккэ дылы эбээттэн, эһээттэн үөрэнэн диэбит курдук, такайан диэбит курдук, һин биир биһи бары кырдьаҕас дьоҥҥо, холобур элбэх оҕолоох дьоҥҥо бары көмөлөһүөхтээхпит дии саныыбын. Киһи холобур киһиэхэ кыра да наада буоллаҕа дии. Холобур быыкаада буоллар мас тиэйэн, баран дьиэлэрин кырааскалаан, продуктаннан да көмөлөһөбүт, мууһунан да көмөлөһөбүт. Онон мин санаабар ыччаттар туора турбакка маннык акцияҕа наар кытталларын баҕарабын. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Модускай Михута, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай.